Tip gorau gyda fi sydd wedi safio ynni yn y tŷ ydy triwch eich gorau i sychu dillad tu allan. A herwydd, wnewch chi achosi tamp yn y tŷ os da chi yn sychu tu fewn, a mae tumblr dryer yn costio cyn gymaint i'r rhedeg am blwyddyn a be mae o'n costio i brynu. Newch yn saff, da chi wedi newid bob un bulb yn tŷ am low energy bulbs, oherwydd mae'n costio lot llai i'r rhedeg a mae LED yn costio llai eto. Peth gweitha i wastru dy bres di efo ynni ydy drafftiau. Os am pwynt gwario pres ar ynni os mae yna drafftiau yn neud y ti yn oer i gyd eto. Mae'n digon haws i prynu drafft excluders neu drafft proofing tape. Os da chi yn neud panad, jyst ber mi digon am 1 neu 2 cwpan hynna faint da chi isio, neu oherwydd newch chi jyst wastio ynni os da chi'n berwi dydwch 5 neu 6 cwpan o ddŵr. Os da chi'n ifanc ac yn iach, sa thermostat chi misio bod mwy na 18 o degrees, sa hynna'n digon da, really. A wedyn, os da chi yn oer, gewch chi rei cardigan neu ryw sana bach ar.